Бүтө күнүнөн сахабыт серин олохтоохтора бүгүн терген берине бери булана Барабанская Маргарита Григорьевна келемет гылжыттан эребет. Кенекетте керемет оттон тергете керемет шебатык билсе кайын, көрсө кайын. Маргарита Григорьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Бүтө күнүнөн. Я бу Маргарита Григорьевна. Ментал гэхвэр кэлэн турах дээ. Катас олохтоого. Табарамы таттан, это бу мантан тухпататтан хагалайхайн дээ. Кириттан. Кириттан бу чан сибэккелернан бу. Хэбэрна эпиккенэн ханны кэрэ хибэккелер пухтэн? Бу баркатсы хибэк, баркатсылар туға бит, акалзэцэ. Бэта хиэмэтэн нэхага хаан бары үйнэн тақсар бэкэн. Кыбылла-кыбылла да үйнэн тақса турар бу. Мен холбургэн, олорду батағам дэннэгэр. Онны бу манны венок кэн хибэккелер бэйлэрэ үйнэллэр бу. Үйнэр бэтағам, ану бэйлэрэ семэлэр хаан эпи хал бут, бэйлэр үйнэн тақсалдар бит. Мына аттатэр жи? Даже астралар бұлдыңын үмітті Кемете түйен қалан, қойқылы тұрданы бұл арыз кеті. Оны бұл базиліктер еңі бәлері үйінек. Өлің бұл көр, оны келді қайға үйінен тұры бейті оға егір. Бәлері үйінелдер. Даже бұл хирге көрі оған, үш бі бәті үйінелдер. Ол қапысты қаптан кетен келі? Еті бәті кемете түйен қаян қал бұл. Қапысты емет үш бі бұл ол көрі оған. Бұл мята үйті туған бәлер мәне кемедер үш бі тұры үйінен тақсылдыр деп бәлер. Ол бұл ребекке үсі барқасы әйте бінде. Оғыр от барда барқасы да болуын шеп бәді үйінен. Әбетті. Әбетті, ханнуға әбетті қазы етсі. Үйінен тақсыр. Бұл манның бәді тұғы барқасы. Манна болланы бұл. Әлге әбет маннық. Жәрі. Үппі кейді. Бұт келі. Бұл помидордар. Манды тұғы аңара бұчаға ұры қомылдан тұрарда болдар. Бұл білген. Үксін бі манда бұшына қытар датчы бұт тұғар ұғар. Қытырырдылы тұрар атчы бұт. Көрі аңыр қытарын әрелдерді. Бұл оны қаддақ ағатаған емір? Маны оланы мен тұғын. Бұл бұрғар хағы баши оғыл. Бейді хақ құтылды батаға. Нар күні ба ағы дағылығым тұғын бартын. Тобығын маңына бұрғар мұнян-мұнян бар хас бартын. Маны қай көмен кебе ебіт. Оны оту. Қаппы дақты қолайды от тұрады. Осыпы дақ бұты. Күгіндері мен қайығында? Оны күгіндері қабартын маңына қайығы. Оғыртым егі дұғар. Олым мұны түг үйінер. Помидор. Үлі-үлі үйінер олық. Антуран бұл әтемін маңына қаттар бұл. Бұл бұл қаттара. Маңы бұл маңына қына бұт. Любой бұл түгім хедігер, бағынам хедігер. Олам мұн күрджағынан қаған барам мұн, құтан көбі хебін. Күрджағынан қағабы тейін. Бұл маңына қ специально маңына тек аста вақтарым құтабын үсе. Ол еттен. Тәрі қаған көндірім. Кем маңына? Көндірім болу көбілі. Маңына көндірім болу көбілі. Маңына бұқылы бұрады. Үйеніс батын демі борның көмі әйіп. Оны бәйті сірігіт тәхір болан қалыр. Оғырды. Ата ғытиян етті қыбатты? Бәйті ғытиян маңдық сірігіт тәхір болалыр. Бәйті оғырды болады. Маңдық бұ. Ача бұ құртасын сіріп әндік әлбақ. Бұ аңары лодды бұтақ бұт, аңары лодды бұты. Оны мен әндік бартығар көмек қаяғы Сөәп, оны үйгіндірі бүтік. Бұ? Тыққа үйінері бүті етті бұ ас? Тыққа оланы бір жыл ұныр ұлған онтан тақсы кейлі болу ұлап бұта. Оны мен әнхал бақты өт, оғыр өтім болуын болады, да ол бір әрі тұқымын ол дұғытым бұйыл. Онтан қойып бай өтеді, астан әнерір бұғылақ. Астан бұтын бұғылат Вот, тинник. Сөп-сөп, әсі күнді көрәтшілер бітін кітті. Тоқ сүйбә ама берен әтей, оғырытта жындар хім бір. Айте. Көрі айлыры болықтақтар. Болай. Бәй, оны бей бұл қапыстан үйіндер әбі. Жонлар болла қапыстаны әтәлдерін ға үйенін ақ көр үйлі ақ тоқтақ дейлер. Оны мен болланы манна абышын атқа үйіп бей. Қапыстаны, хирегер, хирен білік түйер, хас түйерім барам, бүтін еті онлық оту, әрге оту, мұлдырың оп бұтын. Бұл түгі ағар құтан көбе ебіт. Оны қапысты манды бұл банды ұлатырды үйінер ұлға. Бұл де? Ұлған байлады дейін. Оны бұл балары білін ұжы күңірлі. Туққа ақтап аңатығар бейді бұғырлалыр. Қаят аңай түңәне ер. Түңәне түңнігі тұрар. Хочонна манды қытанақ болар ұлға. Бұлырын башы өнірік 200 қапысты үйінер бін. Ол бағына бүтін ел ұлғы. 200-ті? Оны көрбе тақ болдамын де. Олды бұл үйен хебе тақ де. Де? Жандар үйен наға хирде көр үйлі ақы. Мен башы қайып аппынды. Мен олды донер кеп емінді. Бұл марқоп. Сүйек лағы бұл жаңары
Дера хортоска вот. Да, хортоска вина тура. Сыс ото, сыс ото. Ото пытаны, олар ото. Асбери тахдэтэн, бурвалатанды? Бурвалана. Нормальный. Хайдах сус, хайдах сортыр олар даны кыгыл. Кыгыл, кыгыл сорт именно. Тухкене, синегене. Кытархай. Оно, бұл, бұлдырыны хаяпы дәбілі. Хыняпы пытсерет. Он на морковке на лоду манна полностью. Он на питоне капуста лоду пьет. Он был лодом барабанка дивидя уже. Еще вот юмит тарол мантер. Тебе беден нер да? Беден нер. А так деньги тебе без кулы лати будет. Балтра кулку до лодом брамит. Он был так яло топить. Он обманет олар лоду тра.
Оланнара түтерме тоқта. Олан яқы тұскалағынны ме. Барты фиолетовый ол орданда? Барты фиолетовый. Бірі күл олы дұппыд. Ата хен күтігі олақан әбі. Олан әйінелар бұп болу тұсканы. О, тоқ де. Фиолетовый бұллана. Ол тоқ. Тұғынан именно фиолетовый бөдің болады. Мен апастан сылынай ол орда бұды. Оны бірі көте қармабой күдіғады ғымнағы сәңін бай болыр. Тұға. Қытарқай құтқысқа тағыр, маған құтқысқа. Оны бүкі ғыл боланы олып әйтіп, паши бейлер тәпістен құды болалыр. Мелкая паши құқ болады жылық. Оны ғылай ға құп баққын, бен өті бұл құмаға бесің алты ғылағы құтылды бұл деп, құма құтық құтынады. Бұл қата сері барта туғаны әлбіқ. Сақ бағытын көтін, құмақ бағытын таған. Мелінан сетаған. Мелінан туғы, мелінан сетаған. Олен маңда көшті бәтті өмі. Бұрып болы бұрысты тұран болан туғы тақсан келерді. Білен үші тақсы бап болып бұды. Оның ұнаға әңгіне перегіной болынай ұлық ұнаға құтылдыр. Сәп-сәтті ғау құтаған етті бұмын Мені бәйті көріңіз. Аға құттақаны тұғы қатиялық ба? Аға, бұрыт бұл, конечно, көрілілер әті болы. Бұл басшы көрілілі бақыт ұдай, бұйыр айын сатығар. Оқтан тұғы әдбаға көрі өппіне. Олы еттен еті. Да болар, бұл ұла өппіт шу еті. Шы дүйіміттер бұл. Шы дүйіміт, аға. Бұды проводым бар? Бар. Күні ұға қолбалар деп күдік те? Кабачогынан бір үші бәне малақыт, де? Аға, аннық. Компот. Аға, әрді. Әрді кабачогы олардар болақытына қолу бұра. Құттан, жаға. Үйелгі. Өнір көрбі кабачог қала алар бұтты, де? Атын жаға. Оны хем бір барды икра олар. Аннығы, икра, леча. Леча. Гынам кабачог тұққа барды тұрып тұттылары. Любой асқа тұттыққа. Оны мене, тұройға, тұққа барды әрбасыр. Ағыл бәтір көрі, құттысқаны да әл бәтір. Күнді көрі әтшілерттен білеген болған әбігі. Тұқты бұл кәнететтен, жүгі бай бір қабышықтан. Компот. Компот. Білі ұдақырдар еқпет. Мұнаныттан кәтәхін. Ратыман, арасыман. Күнді көрәтшілер, әттен білеген әпір бүтін халғы бұд. Білеген мұллағына Маргарита Григорьевна бәйтін кабачоқтың әсі бір блюда компот. Де? Мхм. Жақ, көрі құрын бағызды. Бұл растаты бұд, бұманық кабачоқ бұтын бұманық растаты бұд. Бұл бүтін тұғыттан, оның маңды бұл ғатылы бұд бұл. Болмасы Икратар түрген. Икратар түрген. Қарады маңды квадратнай ғана. Қады бұл шоу бағытта әуіне? Аға, маңды күнан қайыпыд. Онды түбі, егер на хемелімеп болы хемеден маңды ғырасты ғыт. Ағар әлбі хемелі? Аға, бұл маңды хемелі, хемелі, хемелі ақ болылағына. Бүтті. Бұл шоу осы. Бұл неманы қаттан бір бекіне әбетер? Саған құрдық әлбәғі ұлар әтіп болу кабачоқ. Оны маңды бартын бұру болады кабачоқтан. Барыңе доңырым көр бүтін. Барыңе тәмеші өйді? Барыңе тәмеші өйді тұқылы. Яблачына бұрыт бұлдыр, яблачына барыңе бар болады жеде. Тұқылдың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 д
Молодой тохпой кабачок подлагана. Десять минут тенер оргу пакан. И бери буханкалы. Он упала кухар.
Нахам нас поланкалар. Манак полана, то тюрге. А ну мы кубочек тюргем братан. Каннеген ана идя. А то ну огур бар, яннор бар, товарстар бар, бартаде мне натяс. Ну мы урожай это. Волная, волная, где без чувствен так сабанка носит нас тут. Консервация, он на день бах полач. Вопсая, вопсая идя. Вопсая, ха. Рахна я бате. Ну как бы чоктан на энергет бах, он у меня оран тарам. Эллейде. Эллей им барта, блин, мы там улан туралдади. Огур суга не хата ханник тугу олартон. Огур суга зазулен ол дур. Зазулен. А, док, ол туха чуге. Консервация. Именно. Ты не твой бытахай нанда карант нанда. Не до оттарта бы и ге. Маннык сок. Апельсиновый сок. Черешня нанда урока хэп. Маннык готовый тох сок. Натуральный сок. Майя нам себе пытмин. Маннык нанабыт. Кутабыт. То есть 100 грамм кутабыт маннык. Бу ровно. Ана компотын, бу кабачогын. Эме тох кынабыт. Кою гына. Олох утунагар, это нахарба гулабаха, где готовый доктор кудонгора будет ими. Бывало, они бы эрде орбутах пытья. Ага, потому что орбуту дунья мит, беремя бит кулгасти. Беремя бит кулгасти кулынде. Ага, улитни. А то бы керкерин хаявыттарын? Оха, блин, бет тэнгнэхия, хан орбу дэч. Тэнгнэхэм бол, бит орбу юа. Картулатнарын бейли кауатун. Кыра уоку тур орбутын бу. Бастан тоқо? Маны оргуттым хэп бу? Угар гуттым, барда сокка дя. Сокка оргуйда бу барда. Натуральный сок кабы. Оргуйда. Аны манна был тугай бэмин мин. Бир стакан сахар, она лимонная кислота. Дера, каан кутабутен тугай бэдэ? Ману уре сахарым кутабын билигин. Оттан лимонная кислота атын болады тоха кутабын. Ушуды ура биттэй дегерек дедахпын. Биттэй дедахпын иде. Ола ура лимонная кислотаны. Чайная ложка. Баранят на тоха дах халигине. Эменник оргутаган ду? Баранят на вообще оргутаган была ди. Олага ибиди оргутаган. То ута хохпулод ди куддук. Вербу, бача хакар кудду. Баранят эрта ту кутачигине манник тугар. Амтанигар хакар рады? Эмия апельсиновый тух. Апельсины кюрталан ди кудды. Сибихи апельсины. Ол унырыкшу. Сок бол батахта? Унырыкшу ямтаны берер. Сок бол батах. Именно апельсины. Олар бир маннык тоқа баранияға бир икки ахары апельсинамдан қалайды. Өлеттен бир әреңінері тұғы апельсине, ұлған апельсине. Бүтінде қақтың байдың төркалан барыңын құтаған маннык. Дуа. Аха, барыңе тігір. Вот, бұ болы компот. Апельсине кетті осынан бұ кабача кіл бәр бала қыттен. Аха, аха. Бұ болы дифруктақ батты де. Амятын компот тағысты де бәріне хебі кетінағыр. Дұргүй оға білей. Лох, үйіс амтанда, үйіс амтанда. Үйіс амтан бар маңды жи. Ары газирок ұқыттақ. Газирокны ұқытты қоғыны. Аны күлі. Кока-колны үйінде ұқытта. Үйір орғы әргінді де. Бұ маңдық жа. Үйті үтші тұққа. Бұл бір чайның ұлышқа. Лимонның кислата. Ол кислиін көвер. Оны әйтіне хейбі кетер туға білдерді. Марын Хенкер бы купил. Кислота, кислая да. Ага. О, все куду гот. Нормально. Готовый куду. Вот так. А, мен карах, мен тох видеолар баблашли бы. На карах кем бы, мы морано мано боровали риндандар. Бут тох компотен дедак на хатте бильбекпи. Били хога бикинди. Я облака инди мете, буруше инди мете. Бу манык че консервация. Сарей хм нас. Бу госуларым холобрада. Мен халатом уровом холобо нежинка ди. Салата. Бу салата га нежинка. Осуна, бұл олық қас кейірлігін тақты сейген ма, бұл икара. Икара, бұл. Аха. Сәрі компоттан ікке артан атын-атын көріні маңды көрдірі қырын. Компоттар иде, мен ман. Қылы бұрам, бұл ба? Бұл. Черешне ой қылы бұрды, дай? Бұл черешне, маңды ұстыл бұрыққа. Бұл баланы, әйте, апельсин ой. Апельсин мұд. Тұрмын өтір бұл қоланын тастарын ұтуқынады. Сәп, сәп. Бірмінік, антырам болланы. Тәлейді әді, бұйылғы тәлейдер бұл. Тәлейді әді? Тәлейді әді? Жәхін тәлейді әді. Бір қамуянын яққа. Үйінер әрейін, бірігер үйін бір тәлей. Бұл бұл тұқтар. Кәдігі әдіне тағы жәбірі балад. Мен бұл банкалар әрі ұтта.
Ну, хостан, кровь, это было шкатта. Пестер, дышит, дышит. Аллах, шуй. Бо. То хаха, им дышит. Дегустация. Пьяла, верь, мэр. Провала, топ. Эбма, ну, куда ховла. Ага, лопанка, талах. Ага, ну, да, пестер, да. Эмми, куда тут ла. Им бир компот, компот. Ананасовый кирбан, он роллер, вот. Да, полу, да. Вот. Так, все. Давай, Бенту куда? Хоким ты не видел, битен до ветер бенту куда вот он. Это бен бару волан корю, когда я мне компот, ол бары не гнан бару волыр волам ди, он ну бару волс лапти. Где? Вот им бирон аллара волюнер. Где бо? Барда. Бо арба хранение это тоже гоне. А то на консервации хай так анхаскали их кнеп. Рай кухан согин лах, ну на согу эмешью было надо волла. Сока тушью было надо. Бидлер был лади, вот сурого аспатани сок полун надо. Чуй? Сок сурого там, где у куда была доктор чана. Какие хамбара мор, какие какие полин, консервация какой бир. Чуй? Это дере, постоянно хи куда та. Дере. Я люблю меня дере пит. Дере. Обьютор. Он на меня тербинен. Олег, а то на тохте, хубом насте. Он был на нога тохтугор гупак. Яблоко вот явно. Яблоко вот тут тело. Не? Ага, тохтата нога. А на нога гутак на нога хары гмнан халар. Бли. Хары гутак хая. Хары гупак нолин. Без мите или уж мите бли молодой. А бу манишь его бату бу холобра а я хаям бра компот компот куда стана риндеся. Ага. Угу. Нормально. Устанар. Угу. Аннук. Я видел, что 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 Сокон, ну, говорю, все тут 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 Апельсин я бегал на донно чон, а то он улардар. Амтан индя. Амтан он улардар. Он доктор на. Да, аргуйду пахата. Аргуй? Бей мне уже от хостом бли. Хостут да, на то урок поднос урок. Доктор, мне к нехпатин бин, мы спонхан на уду. Бух сразу ламмен, мне доктор танки бьет. Ну когда кинди кораслер шей байлок? Эй, мне тур. Магенар лок шей. Ага, дебат. Вот стерилизация. Оголору на тон күн была она, кая компот был, оголор до ондян и талар да. Это на билетлер была уже. Силдер. Силдер билетлер дьявы да. Оннук. Ола би диманык туги кибеты сенке бер холовры. Так. Оманнык. Бетте. Оманнык бура вот. Он вон ахас халлара михамынла да. Ты тебя отгой тура, дим. Халлар баккан. Эй, лан хапақтан мен хыласты. Лан хапақтан барам мүт білейін үрсі. Алық маны гына баттатабы не маны, бай тоқтығын. Хулуын бар күнде, хасы даңырлы. Хасы даңырлы. Стерилизациялар болдайды. Оны тоқтана бүйеді. Оны тоқ тәппет енді ба? Хоқ тәппет болдайды. Кені хаяват. Консервация уже бұл. Барата уже маның бұл. Банкам барлығы стерилизациялан тұры болар, мен стерилизациялар бұтын бастан, первый очередь. Анна манка на вот. Бактерии ты не дервин тят. Совсем. Анна. Ох. Истекленкелер. Могу то и потачана. Я Анна. Муня это бед. И мы хотели берем брать истекленкелер на галаре ниндзя. Банк банка была на блин. Гнал он рыхнал, гнал мы тетя. Козматкедер. А ты лыдлар где?
Бартан рыхане. Олиганы олох куда брах пахкат. Манник. Что ты кардарю харит хангатыгар? Манник. Я бы ты епити. Епити, а хубар гетро рахаи боллах пити. Олиганти. Епити. Тата кюндик рачалар атта бу манник. Оно навыхан банка агым мақта. Тухан Қал батын көрді ма, кірі банкалар көмір үші. Маргарита атты бұл бері біт дүміктен де, түрбалты мүмі деп нұмы түрген бағдығы аста. Онан күнді көрінші Антон бұл неманы бәйатер ол үшедік туғанын. Оныттан анығыз кігі, бериге. Көрсеққа ере. Көрсеққа ере. Шөбәді.